Ce anne sera bien que le cherche sur un de ses que le m'déche. What's the bucket? Бәрінде ондай болтырады, ұйым кетпесе қиын болады күлімдеші. Осы бақыт күлімдеші, осы бақыт. Та-ра-ра-ра-та-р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 а-
da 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 dum. Da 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 dum. Kulum dish. Da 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 dum. Usabak. Da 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 dum. Тиренде білмей жұмыста шығарып кетің сөйлей күлімдеші осы бақыт пәтеріңе таппай ақша ойындама болар бәр жақсы күлімдеші осы бақыт күлімдеші осы бақыт. Da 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 da. Өліп өмірден жүрсен, қоңыр шалмаған тезсен, күлімдеші, осы бақыт.